Et yo tout le monde, Saloge, ici on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la quête d'Archon. Sur la quête d'Archon. Je vous dis déjà ce qui va se passer, c'est qu'il va sûrement avoir un filigrane pour la quête d'Archon. Pourquoi? Eh ben la quête d'Archon, je ne pouvais pas la faire dans l'épisode précédent, vous avez vu que je pouvais pas la faire, donc elle a pas duré longtemps. Et j'ai fait les quêtes d'histoire de perso, donc là je fais la quête de Nilou. Le problème c'est que je ne peux plus avancer dans la quête d'histoire de Nilou pour des raisons que, voilà, la quête d'Archon, on en a besoin. Donc au cas où, si à un moment la quête d'Archon ne peut plus y avancer parce qu'on doit continuer la quête de Nilou, eh ben voilà, vous voyez ça. Donc voilà, je m'excuse au cas où si la quête d'Arc, si vous voyez un filigrane sur la quête d'Archon. Donc voilà, là on va recontinuer la quête, on va faire la quête d'Archon. Oh, Sino et Naïda, allaite-moi. Merde, j'ai dit, 全員揃った non, どうだ non.それぞれの仕事はうまくいったのか Attends, j'ai dit allaite-moi parce qu'en vrai, c'est Alethea parce qu'en vrai j'ai vu une vidéo avec le mec qui l'appelait allaite-moi et c'était trop marrant et je l'ai vu en tête. Oh merde, je suis dégoûté. Comme quoi c'est le second beau gosse de Genshin en vrai. En vrai c'est vrai par contre comme personnage masculin, je le kiffe bien. En vrai parmi les personnages masculins, il a Diluc, Zhongli, euh, euh, Denslef et Tartaglia. Et lui on peut mettre comme cinquième perso que je kiffe bien. 順番に報 son 告しよう perso. 俺から行く Après sa ア voix, ーカーシャ端末の改造は完了した après sa voix, それに用意するべき道具も全て揃った après sa voix, elle est bien faite et j'ai l'impression d'entendre le Goblin Slayer. Le chasseur de la crève de gobelins là, ouais, dans Goblin Slayer. 次は私だ旅人とパルディスディアイに行ったんだが状況はちょっとややこしくなってなとにかくティナリを見つけることができたがあいにく彼が戦闘で怪我を負ってしまった Voilà, je regarde, c'est enregistré. J'ai failli appuyer sur arrêter l'enregistrement. C'est bon. Elle, par contre, elle arrive en 3.5 Deia. Et je vais économiser pour la voir. Hein. Et j'espère gagner mon 50-50 sur elle. Hein. 誰の仕業だその質問は何というか旅人ファドゥイかザンヒョウかどっちって答えるべきだそんなわけで問題も発生したが博士が船に乗ってスメールから離れるところは確認できた大事な用事があってスネージナヤにすぐ戻らないといけないらしいぜだから博士を排除するって目標は無事クリアだそれにティナリはもう安 C'est 静 vrai にしてるから que Sino et 心配いらない Chenari sont amis. Sont quoi. Mon ami. そうだティナリからセノに伝言を預かってたんだ自分の見たこと聞いたことを信じるってさああ覚えておくよ Ah, Sino. 俺の方も順調だエルマイト旅団のメンバーたちは今頃すでに目的地に着いてるはず不用意な行動で敵に気づかれないように旅団はしばらくその場に残るよくそれだけの人数のエルマイト旅団をスメールシティに連れ込めたなラフマンたちの度胸と大胆な戦略のおかげだどうやら策が効いたようだなおめでとうんこれで終わりかなら解散しよ待てよこれで解散だって Ah, うそうだが elle, je vais la mettre dans ma こういう team. 時は士気を高めるために Tu vas remplacer Nilou, tu vas remplacer Nigmang. Tu seras 個 dans ma 人的な team. 意見を求められるなら俺は家に帰りたいアルハイゼンお前ってやつは Par contre, après, j'ai que des waifus dans ma Ah. team. もし何らかの一言を期待しているのなら俺はあくまで計画を立てることの責任を持とうとしているだけでリーダーをやろうとしているわけではないか Après, c'est vrai. Ah. 適任者を探した方がいい Après, ça, on peut pas lui en vouloir, c'est vrai. Il peut proposer des plans, mais il ne veut pas être le chef. Moi, c'est un truc que moi, vraiment... que moi, par contre, je ferais ça aussi. J'aime proposer des trucs, mais me mettez pas chef de team, me mettez pas leader. Je veux pas être chef, moi. Moi, clairement, j'aime pas donner des ordres, j'aime pas... Par contre, je peux proposer des trucs. Ça, je vois son point de vue, en vrai. Vu que moi, je suis comme ça. Après, c'est vrai qu'on compare beaucoup... je me compare beaucoup à ça, mais après, vu que c'est moi qui joue, voilà... Après, désolé si ça vous saoule que je compare la réalité et le jeu, voilà. お前ら教令員の学者たちはよく喋れると思ってたけどな一つ訂正したい俺の肩書きは書記官だそりゃ分かってるさ
それで Putain, les yeux de la meuf. その elles 意 sont 味 trop は belles. 文字通り会議での記録係で基本的に発言しない。まあいい。セノも演説好きのタイプには見えないから、ここは私のご主人様に任せようか。ご主人様。 Votre employeur? 旅人のことさ。私たちの間には雇用関係が結ばれたんだぜ。その通りだ。てなわけでご主人様、何か言ってくれよ。私のためだと思う Putain, ぜ。 mais... 早速士気を高めることを言ってみてくれ。 Laisse-moi réfléchir. みんな集まって何してるの？ Tiens, ah Nilou, ok, il est arrivé comme ça. こんにちは。邪魔しちゃったかな？全然。これからあんたを探そうとしてたところだ。えへへへ。真剣な顔で集まって、きっと何か大事なことを相談してるんだ Oh よね。 Nilou, elle a intéressé, regardez ses yeux, elles ちら elles ほ étaient ら grands, j'ai envie de savoir ce que vous 他の表 dites. 情もあって、まるで何か悪いことをやろうとしているみたい。楽しそう。いいところに来てくれたな。ニーロ、仲間になる気はないか？仲間になる？大事な議論に私も参加するってこと？そう。極めて大事なこと。 Arrête, Alita. 君のスケジュールにまだ空いている時間はあるか？本当に誘ってるの？ Nilou, elle est choquée. Nilou, elle est choquée. Vous êtes vraiment en train de m'inviter. Ah putain. 私、自分の耳を疑っちゃった。あなたたちは私が知ってる中で一番大胆で、心を躍らせてくれるスメール人だね。こはん。あ、そうそう。スメール人じゃないけど、同じく、すごい旅人とパイモン。ひひ、そうこなくっちゃ。私、正直に言うと、ちょっとだけ怖い気持ちがあるの。でも、クラクサナリデビ様のために、私、やってみたい。もし私の力が役に立つなら、すごく幸せだもん。自分を信じろ。明日、グランドバザールのみんなにも手伝ってもらえるようにお願いするよ。うっかりしてバレるなよ。もちろん。準備完了だな。これで解散していいか？言いたいことは思いついたか、ご主人様？そうだ。計画は偉大だし、オイラたちもすごいんだぞ。 Non. 確かにその通りだ。重要な行動の前夜、良質な睡眠が取れるかどうかは勝敗に大きく関わる。幸い、最近うちには俺しかいないから静かだな。え？ Comment ça, il a que toi à la maison? なんでもない。 Ah oui. オイラたちは帰って寝るぜ。 Attends, oui, à ce qui paraît, il aurait un truc. Mais ça, je vais pas trop en dire parce que je n'ai pas beaucoup écouté les histoires et tout ça. Mais à ce qui paraît, ce mec-là, je crois, il est un colocataire. En vrai, il vit en coloc. Et donc, la quête que vous voyez en bas, peut-être, on va voir un nouveau personnage, je le sais, mais c'est peut-être son coloc. Je vais la faire en vidéo, mais pas tout de suite, en vrai. Voilà. じゃあ、ちょっと早いけど、ここで行っても大丈夫かな？ Par contre, s'il vous plaît, me mettre. みんな、おやすみ？いいと思うぞ。じゃあ、おやすみ。 Bon. Ah, ok, c'est bon, voilà. Je gagne des primogèmes. Parler à Ninou, il attendait le début de la fête. Très bien. Donc, on a des petits trucs. C'est quoi? Utiliser, ok, 30 fois. Ouais, bon, ça je... Très bien, on peut... Ah, donc là, maintenant, je peux m'attaquer à la quête de Nilou. Ah, je peux refaire la quête de Nilou. Très bien. Mais je vais pas la faire tout de suite, désolé. On va faire la quête d'Archon. Je m'excuse. Mais vu qu'on commence la quête d'Archon, autant la finir en vrai. On va mettre demain à 9 h alors.
Ah ouais, il faut que je sorte. いよいよ計画を Par contre, je vous le dis déjà, ce qui va se passer, c'est que vous allez encore avoir une tier list. きっとオイラたちを待ってるはずだ。早速教練員に行ってあいつと合流しようぜ。 Voilà, je mets sur pause. Comme quoi, il va y avoir aussi un truc, c'est une tier list. Pourquoi une tier list en fonction mais des régions en vrai, genre la ville de Lue, d'Inazuma, de Sumeru. Genre, je vais vous mettre la ville et je vais vous dire, ouais, quelle ville je pourrais habiter, aller en vacances. Oui, c'est simplement deux trucs en vrai. Je vais vous donner mon point de vue sur la ville, qu'est-ce que j'ai aimé, qu'est-ce que j'ai détesté, les designs et tout ça. Mais il faut attendre bien sûr que le jeu se termine en vrai, clairement. Qu'on arrive à Sheizna. Voilà, la ville des Fatui, qui est normalement la dernière ville. Et au cas où, pour certains qui sont là en vocal, n'hésitez pas, ça j'autorise à vous mettre parce que j'aime pas qu'on parle d'autres jeux, j'ai envie que sur une vidéo ça se concentre que sur ça. Mais là je vous autorise, pour ceux qui ont lu le webtoon Solo Leveling, prévenez-moi pour des infos parce que à ce qui paraît, normalement il devait avoir un jeu qu'on a vu un trailer et un animé Solo Leveling, mais je n'ai plus d'infos à propos de ça. Est-ce que si vous avez des infos, n'hésitez pas à le dire sur cette vidéo s'il vous plaît. Et pour l'animé de Genshin, ça attendra aussi. 来たか。ちゃんと休めたか。 Ouais. オイラはよく眠れなかったぜ。今日やることを考えてたら緊張しちゃって、夜が明ける頃になって C'est vrai que c'est よ souvent. うやく眠れたんだ。 C'est vrai. お前はどうなんだ、アルハイゼン。 Allô Aizen. J'ai l'impression qu'il à la fin 前 il 日 dit の Aizen. 夜の休息も計画の一部としてみなしている。それに体力も重要な資源だ。 Tu peux dire simplement que t'as très bien 俺 dormi. はしっかりと休んだ。お前、自分が冷静だってことを自慢したいだけだろ。計画を実行する前に緊張感をほぐすのも重要なことだからな。 C'est vrai. ただ人をおちょくってるだけじゃんかよ。緊張なんてほぐれてないぞ。まあいい。それより俺たちがこれからやることについてもう一度説明は必要か。俺たちの目標は大賢者アザールの執務室だ。その執務室には歴代の大賢者だけが利用できる操作台がある。これは教令院内部の人間なら誰もが知っていることだ。あまたの機密指令や操作がそれにより行われ、中には暗草なりレビの解放に関する命令もあるだろう。そういえばずっと聞きたかったんだけど、賢者たちはどんな技術を使って神を閉じ込めたんだ？当然だが学者たちの力だけでは無理だ。だがスラサタンナ聖書の中にはもともとマハールッカ・デバータが単独で瞑想するときに使っていた外界と遮断するための装置がある。そして500年前の大賢者がその装置を改造し内部から操作できないようにした。つまり神の技術で神を閉じ込めたというわけだ。それでどうやってその大賢者の執務室に近づくつもりだ？今日はジュニアナ・ガルバの日だ。教令員にとって最も重要な日と言っても過言ではない。ここ最近の教令員の研究成果や法令などを缶詰知識の形でアーカー社に記録するんだ。故に賢者たちと教令員の中核メンバーたちは準備に追われている。各学派の学者たちは多忙を極め、教令員に出入りする人も格段に複雑になっているだろう。つまり紛れ込んで潜入するには絶好の機会と言える。大賢者が執務室から離れ自ら缶詰知識の記録を監督に行くとき、操作台で送信を解放するチャンスが訪れるはずだ。C'est vrai que moi j'ai toujours l'impression que c'est toujours 当 un... 然だ。何せこれは表の計画だからな。過去の経験からしてこの時間帯ならすでに教令員がジュニアナ・ガルバの日の準備を開始しているはずだ。神を救うために集まったみんなもそれぞれ位置についたはずだ。オイラたちが先陣を切ろうぜ。ああ、行こう。オイラたちこのまま正門から堂々と入って大丈夫？
こそこそする必要があるか。何も言い返せない。まあ、もし何かあったらアルハイゼンに任せるからな。Paimon, elle refile le sale boulot aux autres. C'est trop marrant. Elle refile le sale boulot. Mais par contre, j'ai rien à dire. Pour moi, Sumeru, c'est clairement, je vous donne un détail, c'est pas une ville que j'apprécie énormément à passer des vacances, mais là. Non, pas habiter, je veux dire. Oh putain. Il va y avoir des changements à propos de Sumeru. En vrai, si j'apprends plus d'histoires sur Sumeru, il y aura des changements. 書記官。お待ちください。アルハイゼン書記官ですよね。Calme-toi, Paimon. 俺だが、どうした？急いでるんだが。いえ。ただ突然あなたがここに現れるなんて驚きまして。最近、賢者の方々があなたを探しているようです。何の用かはわかりませんが。それと、どうか部外者を教令員の中に連れ込むのはご遠慮いただけると。部外者？君はどのようにしてそんな結論を出したんだ？根拠もない推論を口にすれば、君が所属している知論派の恥だぞ。それはどういう意味ですか？私は知論派でもトップクラスの学生です。前回の院内論理学の答弁でも学派の3位を取ったんですから、見くびらないでください。何も見くびってるわけじゃない。ただ知論派の先輩として、ある程度の思考能力を備えた方がいいと思っただけだ。それに君が把握している情報から考えれば、俺が帰ってきた目的も、それに彼らがここにいる理由も、全て一目瞭然だろ？そうなんですか。ちょっと待ってください。考えてみますので。まだ答えを言わないでくださいね。賢者の方々があなたを探している金髪の旅人、部外者。まさか賢者の方々はあなたではなく、最初からこちらの旅人を探しているということですか？そしてあなたが教令員からこんなに長く離れていた理由も。そこまででいい。さすがは知論派の優等生だ。君の推測に間違いはない。やはりそうなのですね。先ほども言ったように、つい驚いてしまったので頭が回っていなかったんです。どうかお許しを。先輩からの励ましに感謝します。礼はいい。俺たちはこれで失礼する。はい。教令員への貢献ありがとうございます、書記官。Il part, il mourra avant. さっきのは何なんだ？あの学者、何が分かったんだ？さあな。お前も分かってないのかよ。ああ。彼がどんな理由を思いついたにせよ、自分自身を説得できるものだったんだろう。いわゆる学者のプライドというやつだ。学術のことで指摘された途端、すぐ知ったかぶりをしてメンツを保つ。今の教令員には、そういった学者が数多く存在している。自分を賢く見せてるんだ。その姿がどれほど愚かなのかも知らずにな。なるほど。賢い人を相手にするときは、それ専用のテクニックがあるんだな。こっちで言い訳を考える必要もないなんて。無駄にできる時間はない。タイミングを逃せば面倒なことになる。早速入るとしよう。Ouais. Bon, là il me restera plus qu'à avoir les artefacts pour Ningguang, ce qui va me poser problème. Normalement, ce qui va se passer, c'est que après que j'ai fini la quête d'Archon, je vais pouvoir peut-être faire les artefacts pour ma Ningguang. Espérer d'avoir au moins le dernier artefact Géo. Et après les autres, ce sera que du truc capitaine machin chouette là. ここって教令員の図書館だよな。Je suis déjà rentré là moi. ああ。教令員の知恵の伝道だ。テイワット最大の図書館と言えるだろう。ここって結構学生たちが通るんだよな。
んな堂々と入って本当に大丈夫なのか？もともと教令員の日常はペースが速い。さらに今日はジュニアナガルバの日だ。全員自分の仕 Putain, 事に attendez, 追わ parce れ que て là, いる。 moi, je n'entends presque 自然 plus に la 振 voix る des 舞えばい persos. い。急ぐぞ。 J'aimerais... Attendez. Ok, bon, je peux pas mettre ça sur mon oreille gauche, ça va être sur mon oreille droite, désolé. Ah, donc là, on est le voyageur, donc là, comme on voit... Donc quand on sera avec le voyageur à Sumeru, vous verrez toujours ce petit truc là, pour ceux qui ne savent pas, c'est un appareil. En vrai, c'est un appareil qui nous met pour l'histoire, donc on le voit, il est là, mais je vois pas... Je trouve que c'est un peu mal fait parce qu'on n'a pas l'utilité de l'utiliser. 前にあるこの台って何に使うんだ？これは教令員内部のリフトだ。高層階に通じている。大賢者の執務室も上にあるんだよな。じゃあこれに乗っていくのか。 Non. いや、まだ大賢者と鉢合わせする可能性を排除できない。とりあえず近くで観察しよう。 Ouais, c'est un truc trop risqué ça, l'ascenseur. Ah ouais, on se met clairement ici en 大 bas. 賢者がこのドアから出てくるってことか。 Paimon qui panique trop. それでこっそり忍び込むんだな。なんだかスリルいっぱいどうなるかは知らん。だが、アザールが今どこにいるのか確認できれば、今後の行動は一気に安全になる。では、お前たちにヒントをやろう。私の居場所を知りたければ、後ろを見てみるといい。だな。お前は大賢者アザール。どうしてここに？ Comment ça? こんなに長いこと姿を消していたのに、教令員がまだお前のことを完全に信頼しているとは思わなかっただろう。書記官、随分と前からお前の目撃情報が寄せられていた。だからこうして、私自らお前をわざわざ迎えに来たんだ。C'est bien. まさか大賢者様が、そんなにも俺に関心を持っていてくれるなんてな。身に余る光栄だ。ああ。だがお前よりもっと関心があるのは、そちらのお二方。旅人とパイモン。そうだろう？お二人はスメールの賓客。押村区は今日になってようやく会う機会に恵まれたこと。おもてなしが不十分になってしまった。Discutons. 実にいい。回りくどいことをせずに直接交渉を持ちかけるか。現状をよく理解していて、無謀な抵抗をするつもりはないということだな。いいだろう。だがここは人がよく通る。話し合いには向いていない。私の執務室まで来てもらおうか。Ouais, je devais discuter là, on était pris entre... Oh, c'est trop bien! Moi, je m'attendais pas à cette situation. Ouais, il a... 外も中も衛兵で囲まれてる。オイラたち本当に逃げられないみたいだ。では、旅人。私と何を話したいのかね？今日はジュニアナガルバの日だ。私にはまだ処理すべき仕事がたくさんある。お前たちを取り押さえるまで、そう世間話をしている時間はない。なるほど。こちらがしていることをだいぶ把握しているようだな。だというのに、我々の偉業を賛美せず、そんなさまつな気がかりで私を揺さぶろうとするとは。さまつ？では、ファデュイが私から何を得ようとしているのか、言ってみたまえ。話にもならん。全く話にならんよ。利益、神の権利。お前はこんな卑俗な言葉で私たちの偉業を汚している。神を作る。我々は人類の知恵をもってして神を作っているんだ。
もし人類が全知全能に届かないのであれば、神を作ってそれを工事すればいい。これこそが人類が到達できる知恵の Ouais, 頂 ses yeux. C'est bien fait 点。 l'expression de 我 ses 々 yeux. は神の Ça 導 rend き bien を sur le 再び personnage. この手にする。もう二度と意識と知恵の暗闇であてもなくさまよう必要がなくなる。たとえ世界中の危機であろうとも、最後にはあっさり解決できるだろう。これは学術都市の最終的な夢。そのためにはあらゆるものを代償にする価値がある。神が自分の手から誕生するその喜びをお前では永遠に味わえないだろう。一つだけ言うならば、神は人類よりもはるか高みにある存在でなくてはならない。クラクサナリデビ、彼女に何ができる？民をなだめる？砂人への対策？それとも荒唐無稽なおとぎ話でも作ることか？そんなの教霊院でも簡単にできる。ならば私たちも神なのか？我々はマハールカ・デバータ様の恩恵を受けた民。このマナコで見たことがなくとも、我々の先祖たる学者たちは真の知恵を見た。だが今のクラクサナリデビは神の座にいても学者たちに迷いをもたらす。あれが真の知恵なのか？ならば彼女にずっとスラサタンな聖書にいてもらった方が学術環境もより安定する。そんなのへりくつだぞ。それじゃあとても賢いやつとかとても強いやつだけがいい神になるってことだろ。やはり大賢者様の判断と同じ。彼らは確かに危険な存在。教霊院に反発しようとしただけでなく、その思想も学者たちの考えを歪める。俺の任務は確かに価値があったようです。アルハイゼン、オイラたちのことを言ってるのか？とにかく命令通りにこいつらを教霊院まで連れてきました。少しばかり手間取り、だいぶ時間がかかってしまいましたが、 C'est un- なあ、それからご要望の調査報 Je 告も pense, je pense à un truc. 旅人に関するあらゆる情報を詳細に記載しました。俺がこれまで Je 彼 pense à と一緒 deux に trucs. 過ごしてまとめてきたもので Je す。 pense à deux trucs. Je pense どうぞお目通し。 que soit, mais moi je pense beaucoup à cette théorie-là, soit c'est un plan qui fait, en vrai, il se fait pas, en vrai, il se fait passer pour un gentil là envers nous, mais en vrai, vous voyez, il est pas méchant, il est gentil, mais il fait ça peut-être pour avoir une autre solution, parce que là en vrai on peut pas s'enfuir, donc il est obligé de se faire le méchant. Et nous on va le croire, mais j'espère qu'on va pas, que notre personnage va pas le croire comme ça. Moi je pense qu'il fait ça fake, bon il est obligé de faire des trucs, donc アル voilà. ハイゼン、お前やっぱり教霊院側の人間だったんだな。 Vous voyez, genre オ t'es イラ pas た con. ちやっとお前のことを信頼したのに。よくやった。とても詳細にまとめられている。それに指摘するような箇所もない。さすがは書記官。実にレベルの高い報告だ。今日はちょうどジュニアナガルバの日。その情報も一緒にアーカイ社へ入れよう。これが何を意味するか知っているだろう？セノみたいになるのか？アーカー社の演算能力により、お前の行動はすべて予測される。その正確さは少なくとも 98% 以上。しかも、視覚情報からリアルタイムに修正される。つまり、どこへ行こうとも形のない檻がお前を囲っているということ。これが、スメールにおける信用に足らない人物に対する最高の待遇だ。権力を与えると同時に同じ程度の疑惑を持つ。こんなことも理解できないのか？とにかく、お前はスメールの外から訪れた最大の変数。お前を縛ることでリスクが大幅に下がる。やり方が卑劣だぞ。 Payman ne dit rien, t'es pas le genre de personne à parler. 卑劣？お前たちから見れば確かにそうかもしれないが、しかし
もう覚悟はできていたんだろ。ここで旅人を犠牲にするのがお前たちの計画じゃないのか？アザール様、言いたいことは分かりました。俺はずっとあなたの計画通りに動いてきたというのに、今になって俺を疑うというのですか？わざわざ私が計画を暴かなければならないのか？まあいいだろう。説明してやる。まず、お前と旅人はキャラバン宿駅に姿を見せた。しかしすぐに砂漠に入り、監視の目から逃れたという情報を私は受け取った。タイミングから察するに、離反して砂漠に逃亡した大マハマトラのセノと合流したのだろう。私が言っていることに間違いはないか？まさかオイラがさっきセノの名前を言っちゃったから？長い間、教令員はお前から情報を受け取っていなかった。その上、お前の周りにはクラクサナリデビとかなり親交のある旅人、さらには教令員と敵対する大マハマトラのセノまでいる。彼らの先導のもと、お前が教令員を裏切る確率はいかほどだろうな。合理的に考えて5割？いや、7割か。どう思う？いくら言葉を並べようとも、それはただの推測。俺が旅人をあなたの前へ連れてきたのも、約束通り報告を提出したのも、事実として目の前にあること。そう。それは唯一敬意を払えるところだ。旅人は部外者であるにもかかわらず、お前たちの計画のために犠牲になろうとしている。私の推測が正しければ、クラクサナリデビを救うため、そして我々の偉業を打ち砕くために、お前たちはおそらく2つの策を用意したのだろう。まず、ジュニア・ナガルバの日に教令員へと紛れ込み、アルハイゼンの書記官という身分を利用すれば、クラクサナリデビを助ける方法を直接見つけられる可能性も高いだろう。もしお前たちの作戦が見抜かれたら、アルハイゼンはトカゲの尻尾を切るように、旅人を犠牲にして身の潔白を証明する。そして、教令員に潜んで引き続き方法を探すというわけだ。セノは、アーカー社の計算によると、近いうちに教令員に戻って私と対峙することになるだろう。おそらく、これもお前たちが想定していた計画の一部なんじゃないか？では俺が今更何を言おうと、裏切り者として扱うということか。たとえそれが冤罪だとしても、そっちに大した損失はないというわけか。いやいや、アルハイゼン書記官を失うのは、教令員の正常な運営においても、スメールの未来の学術建設においても、取り返しのつかない痛で。ただ、現状から見るに、我々の紙作りの偉業にとっては、確かに取るに足らん。教令員を裏切ったというか、アザール、君はこのスメールを裏切り、神に背いたものだろう。あがくのを諦め、牙を剥いたか。さて、衛兵たちよ。On va se battre. Ah, cinématique. Oh, il va lui arriver un truc. Ah, il lui arrive la même chose. « 失われた神の缶詰知識はお前の手中にあったのだが。アザール、裏切り者め。いかに理性的な学者でも絶望の淵にいれば神を頼ろうとする。お前も私と同じではないか、アルハイゼン。ただ残念ながら神がお前を救うことはない。
奴はもう完全に狂った。Ah putain, c'était un bon combattant, non. マハマトラに引き渡し、アール村に追放しろ。それからこの旅人を監禁室に連れて行け。処置は後で決める。は。大賢者様、ジュニアナガルバの日の準備が整いました。缶詰知識の記録を開始できます。よかろう。始めよう。 Oh, c'est une belle cinématique, putain. Il a fait quelque chose. C'était prévu. C'était prévu. Et moi, je suis où? Paimon, tais-toi. Ça suffit, Paimon. そうなのか。ちょっと役に入り込みすぎたみたいだぜ。オイラのさっきの芝居よかっただろ。 Tu n'es pas aussi bonne actrice que moi. ひひ。ここまでの動きは順調だな。オイラたちちゃんと監禁室に入れたし、アルハイゼンもやるべきことをやれたもんな。あの大賢者アザールまで見事に惑わされるなんて。アルハイゼンの計画ってとんで Je も m'en ないな。 doutais. Je me doutais que c'était fake. これから何するんだっけ。緊張してたせいか、オイラあんまり覚えてなくって。おう、確か Et là, il va avoir le そんなこと flashback. 言ってた気がするぞ。 Mode flashback. Mode flashback. Oui, ils ont créé le mode. Ils ont. C'est bien le mode これ以 flashback. 外にも第一段階の行動にはもう一つ目的がある。それが旅人を監禁室へ送り込むことだ。わざとこいつを閉じ込めるのか。なんでだよ。彼は賢者にとって最も警戒すべき対象であり、計画を脅かす最大の敵であることを奴らは誰よりも知っている。しかも旅人の拘束に成功すれば、おそらく賢者たちは全てを掌握したと思うだろう。奴らの警戒心が下がれば、俺たちの今後の行動は成功率が一気に高まる。お前がそう言うと、あいつらの得意げな顔が目に浮かんでくる。心理的なものってことか。でもなんだか割に合わない気がするぞ。もちろんそれだけではない。監禁室にいる君にはもっと重要な任務がある。ラフマンに捕まった教令員の学者たちによれば、クラクサナリレビはアーカー社で意識を博士に囚われた後、自身の意識を封鎖し始めたという。博士たちがその中からさらなる情報を得るのを避けるためにだ。つまり、たとえ俺たちがスラサタンの聖書をどうにかできたとしても、クラクサナリレビの意識を呼び起こすには時間がかかる。だからこの件は前もって手を打っておかなければならない。じゃあオイラたちがナヒーダを呼び起こす担当ってことか。なんだかやりがいがありそうだな。監禁室は教令員内部にある。スラサタンの聖書からもそう遠くはない。その上、完全に閉鎖された邪魔の入らない空間だ。とりあえずラフマンのところにいる学者たちに協力を仰ぎ、君のアーカー社端末を改造しよう。その後、君たちはクラクサナリデビに近い場所から意識を訪ねてくれ。しかし、彼女を呼び起こせるかどうかは、俺たちの運次第だろう。 Ouais, c'est vrai que ça, il nous faudrait de notre côté. おお、だから今日ずっとアーカー社端末をつけてたのか。 Ah ouais, c'est vrai que c'est pour ça qu'il porte. Parce que Paimon ne le portait pas. 改造したバージョンなんだな。ここに閉じ込められるとき、アーカー社端末も回収されるんじゃないかと思ったぜ。あいつら油断してたのかな。それでオイラたちは今からどうすればいいんだ。聞いた感じ、そう難しくなさそうだな。久
久しぶりにまたナヒーダと話せ Oui, る c'est moi qui vais lui parler, pas toi, Paimon. 早くやろうぜ。 Déjà, je suis triste de la skip, vraiment. アーカーシャ端末が光ってるぞ。Ah ouais, c'est vraiment une prison. Ah ouais, c'est une grande prison. 早ければ早いほど信号が両方 Attendez, j'explore un peu vite fait les lieux. S'il a rien d'intéressant, très bien. Ici, on m'a dit que c'était bien. ここか。信号がまた途切れたぞ。何かの妨害を受けたのかな。 Ok, je dois simplement trouver l'endroit. Donc voilà. Oui, pour certains, au cas où, moi, je ne mets pas d'autres épées. Bon, je suis un peu dégoûté qu'on n'a pas l'épée spéciale du voyageur. Donc moi, j'ai mis l'épée là, qui est l'épée de la PlayStation, comme vous voyez, regardez. PlayStation, donc c'est une épée que vous avez que si vous jouez à la PlayStation, que vous débutez le jeu sur PlayStation. Donc voilà. Et aussi, elle a quoi comme truc? Elle a les attaques normales et chargées. Toucher et infliger des dégâts, voilà. Et je pense que c'est l'épée pour le voyageur. Par contre, est-ce que je peux la renforcer? Ah! Plus tard, j'irai la maxer cette épée. Faudrait que je la maxe. Sachant que j'ai Raiden qui m'offre 50% sur les armes à une main. Et attends. Les moras utilisés lors de l'élévation d'épée à une main et d'armes Ast sont donc armes Ast et les armes à la lance ont 50%. Je pense que plus tard, je vais essayer de monter l'arme du voyageur. 信号がまた途切れたぞ。何かの妨害を受けたのかな。 Merde. Il y a un truc. Et aussi, je n'ai pas monté le voyageur pour plusieurs raisons que je vais faire plus tard. Et il faudrait que je regarde les artefacts. 違う。オイラたちは宝探しに来たわけじゃなかった。 Il faut que je trouve un lieu, mais c'est très compliqué de chercher un lieu pour contacter la... Pour avoir moyen de connecter mon terminal là. Ah, là ici peut-être. Voilà, enfin, putain, j'ai trouvé. Allez, je vais m'accoupler avec l'arbre pour parler à Kusanali. Oui, il fait noir. Oh, Kusanali! Allez, dis-lui des mots genre. Ah oui, il a un mur. C'est bien fait l'animation. Oh putain, la voix du voyageur enfin. On entend enfin la voix du voyageur, putain. Je suis choqué. Attendez. Oh putain, la voix du voyageur, la voix du voyageur. Parce que ouais, on l'entendait presque... Attendez, je regarde si ça enregistre toujours. Ouais. Est-ce qu'on l'entendait presque jamais la voix du voyageur, hein? Bon, moi il parle. Utilise l'élément Dendro. Ou combat la barrière magique. Ok, là il parle plus le voyageur. C'est bien. Tu ne parles plus. Tu fais l'animation mais tu parles pas. Ta voix a été perdue. 始まりはいつだったかしら。ええ、そうだわ。生まれたあの瞬間から始まったのよね。 Cliquez pour continuer. Ah, il faut 私 cliquer. は一人前の神になりたかった。そのためにずっと勉強して。
民の心の声に常に耳を傾け、世界中を助ける方法を探し続けて、あの後ろ姿に追いつこうと願った。ナハールッカ・デバータに追いつきたくて。Morani Ruka. Oh, j'ai du mal à dire cette phrase. Désolé, ce blaze, désolé. だけど、私はスラサタンナ聖書にな、賢者たちが想像する新たな神が私にとって変わろうとしている。 Ah, d'accord. En vrai, ouais, son histoire, ça correspond bien. En vrai, elle est un peu triste parce que on la considère pas. Je crois qu'elle elle-même se considère pas comme une vraie divinité parce que je crois qu'elle est trop jeune ou elle a pas, elle a pas encore d'expérience. Et donc, elle se rassure parce que ouais, les sages ont créé une nouvelle divinité. Mais le problème, c'est que même en créant une nouvelle divinité, cette divinité-là a des mauvaises intentions. 仕方なく、私はこの意志を果てのない暗闇に閉じ込めなければならなかった。 Putain, ça fait bizarre la voix du voyageur. Oh, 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 ça fait une belle. Ah, par contre, ça, Oyoverse, faites un truc comme quoi ici vous ajoutez la touche, mais qu'on peut enlever ça, comme vous avez fait sur Honkai Impact. Je crois que vous l'avez fait sur Honkai Impact et qu'on peut enlever ça et ça, ou même laisser ça, mais qu'on peut prendre des screens parce que désolé, mais ça fait un joli screen où on voit toutes les personnes, Dotor, Naïda, Katerina, et moi et Paymon. Ça fait un beau screen. Arrête de crier, tu me fais mal aux oreilles. Ah ouais, par contre, j'utilise l'élément Dendro. Dendro. C'est Dendro. Ça fait, on dirait que c'est un élément cryo, ça. Ou est-ce que c'est parce que le Dendro fusionne avec le cristal, ça fait du cryo? 静かね。そういえば、自分の声をちゃんと聞いたことがなかったわ。神にも心の声はあるのかしら。 Oui. 神に心の声はあるべきなのかしら。 Oui. Je réponds à sa question. 私の行いはすべて正しいの。 Putain, par contre, je relis plusieurs fois le même dialogue en vrai. 私は本当に必要とされ En て vrai, いな il te い。 laisse une phrase, ça coupe, il rajoute une phrase à chaque fois en vrai. 私自身本当はどう思っているの？ここは静かね。もしあなたが知恵の神なら、さっきの質問の答え、最初から知っているでしょ？あなたは誰の声？ C'est qui? C'est qui? でもあなたの言う通り、 C'est qui cette voix? Une autre femme? Une autre waifu? 私はもう自分の声を無視したくない。 Oh putain, c'est vraiment la voix de... En plus, un petit, c'est Teresa. Teresa de Honkai. Ah. Mon pouvoir. Ah ouais, d'accord, ça va. Par contre, ça j'aime pas trop la façon dont il fait pour sauver Naïda. En vrai, c'est pas très... Allez, fais-lui un câlin, Hitter. Fais-lui un あなたが câlin. 呼び起こしてくれたの？ありがとう。 C'est une petite fille aussi. De でも 500 ど ans. うしてここに？ 助けに来た。大丈夫？ Oh putain, la voix... Désolé, je suis pas habitué à la voix du voyageur. 大丈夫よ。ただ Hitter, tu peux lui faire un câlin. C'est une loli, elle a 500 ans, mais elle a 500 ans, donc on peut pas appeler les FBI. Elle a 500 ans. C'est une 私の femme. 身に起きた数々のことを思うと、今はなんだかすごく怒っているみたい。だいぶ前から怒るべきだよ。 Ok. Oula, je vois de la fumée là. Oula, je vois plus de la... Ok, ouais. 意識が戻ったのか？
Mission accomplie. よし、いい知らせだな。本当によかった。オイラたちが捕まったのも無駄じゃなかったぜ。ナヒーダを呼び起こしに行ってる間、オイラずっと外の音に耳を澄ましてたんだけど、学者たちの歩き回る足音がだいぶ減ったみたいだ。かなり時間が経ってるし、賢者たちはもうジュニアナガルバの日の作業を終わらせたんじゃないかだな。そしたら次はニーローの出番だ。 Ok, c'est à Nilou de rentrer en scène. Est-ce qu'on va jouer Nilou aussi? Parce que là maintenant ce qu'on peut faire la quête d'histoire de Nilou maintenant en même temps. On peut la faire. Mais moi je vais faire la quête d'histoire d'Archon jusqu'au moment qu'on ne peut pas ou si on peut la faire. Voilà. Donc là normalement je fais la quête d'Archon et la quête d'histoire de Nilou. Mais est-ce qu'on va jouer Nilou? ニーロー、本当にやるつもりか？あいつらのためにこんなリスクを冒すなど。行ってくるよ。私がどんな上演の機会も逃したくない人だって知ってるでしょ。それに今回のステージはとても意味があることだもん。わかった。どうやら君はあの者たちをとても信頼しているようだ。俺から言うことは何もない。しかし万が一のことがあった時、俺たちでは助けられないかもしれん。安心して。あの人たちは危ない状況を解決できる実力者ばかり。Gestion de crise. ああ、わかったよ。だがもし君が本当に捕まったら、俺たちは命を懸けてでも絶対に助けよう。On est des experts en gestion de crise. 本当に気をつけてくれ。 Gestion de crise à... Ouais, en vrai on a eu plein de gestion de crise. À Lue, Mondstadt, Inazuma et Sumeru. En vrai, partout il va y avoir des gestions de crise en vrai. ありがとう、ツバイルさん。みんな本当にいい人だね。 Donc là, on va incarner Nilou peut-être. On incarne Nilou. Ah, c'est donc pour ça, on incarne Nilou, c'est bien. On va voir les Nilou, donc voilà, on en essaie 40. Ah ouais, Nilou, c'est vrai, elle doit avoir beaucoup de PV pour faire de dégâts. En arme, elle joue cette arme-là, voilà. En artefact, elle joue celle de 2 éléments. C'est vrai, moi j'hésite à la jouer cette hydro pour elle en vrai. Mais après Nilou on peut la jouer de plusieurs façons. Ah c'est bien s'ils nous font jouer les personnages en vrai. Ça par contre c'est super bien. Ça va très bien, ça va très bien là. ニーロ、どうだ？緊張してないか？確かに普段のステージよりは緊張してるかな。でも単にうまく踊れるかが不安なだけだから。うん、ステージに集中すればいい。他のことは劇場のみんながやってくれる。お前ってやつはほんと口がうまいな。一緒に手伝いに来たのに、なんでいいところは全部お前が持っていくんだか。一段落したらみんなにご飯を振る舞うよ。みんなの気持ちには本当に感謝してるから。おっと、こんなラッキーなことがあるなんてな。わかった。その時は絶対に遠慮しないぞ。はいはい、真面目な話に戻ろう。ニーロさん、俺たちはとりあえずここで教練院に行こうとする人を止めて、通行人がステージの邪魔をしないようにする。ああ、俺は教練院で変な実験が行われていて、魔物が逃げ出したっていう。とても危険だから絶対に行くなってね。 D'accord, donc en vrai il essaie de bloquer le passage. もっと別の理由はないのか。まあいいや。教練員なら本当にそういったことをやりそうだし。私もその理由がいいと思うよ。じゃああなたたちに任せるね。安心しろ。お安いご用さ。Les voilà. Oh j'allais... いらしたんですね、ニーローさん。 Vous êtes toi t'es amoureux de Nilou toi. 無料のヤルダーキャンディーを配布して広場にいる邪魔な人を誘導する計画はかなり順調です。そうだ、よかったらお一つどうです？どうせ配りきれないでしょうし。本当にお疲れ様、ビハル。花の騎士の格好までしてくれて
ャンディーなら大丈夫。上演前は体型を維持するためにしばらく甘いものを控えるようにしてるの。もうすぐステージが始まるし、なおさらだね。そうでしたね。ステージは開けてあります。準備もすべて済みました。いつでも上演を始められますよ。J'ai envie de faire un 本当 test. にありがとう。あなたのおかげだね。 Tiens. じゃあステージに上がる準備をしてくるよ。どういたしまして。こんなに近くであなたのステージを見られるんですから。 Attendez, j'ai vu un truc rouge. Mais c'est ça qui me choque. Attendez. Pas de cinématique. Putain, je voulais voir un truc, c'était rouge. こんなパフォーマンスは見たことがない。なんというか言葉じゃ表せないな。そうね。でもこういった公演はもう固く禁止されてるはずよね。それでも行うなんて。 Ah, désolé, mais je suis obligé de mettre la cinématique, elle est trop 大賢 belle. 者様、外の状況が。実にくだらん。先ほど記録した芸術禁止令を発布しろ。どうすべきかわかるはずだ。俺たち止めた方がいいんじゃ。もう少しだけ見ていよう。Je crois que son but c'était de faire partir les soldats. Par contre, c'était une belle cinématique. Hein. おい、今の聞こえたか？衛兵がたくさん慌てて走っていくような音がしたぞ。これって計画が次の段階に進んだ証拠だよな。おお、そうだな。うまくいってるみたいだ。そういえば、アルハイゼンはいつの間にもうすぐアーカー社に記録される缶詰知識をすり替えたんだろう。 Attendez, moi je suis même pas là. Par contre, je suis pas en train de regarder les trucs, donc désolé. Attendez. Au fait, à quel moment Aizen a-t-il substitué la concentration de connaissances qui était sur le point quand il a fait semblant d'avoir été corrompu par la. Tu te souviens qu'il s'est jeté sur le grand sage à ce moment-là? おいら、すっごく緊張してたから全然気づかなかった。 Oh mais par contre, désolé. そうい Mais えば、 là, アルハイゼンのやつ、前にオルモス là 島 par で contre, も non. 同じような Oyover, ことをしてたよな。 vous ne pouvez pas faire みん ça. なが緊張している隙を狙って、傭兵のボスからこっそり神の缶詰知識を奪ってた。 Oyoverse, vous pouvez pas faire ça. À moins qu'alors vous les mettez sur votre site ou qu'on peut les récupérer en tant que fond d'écran. Mais là, vous mettez des images qui sont belles, qui peuvent servir en tant que fond d'écran. Essayez à la rigueur au moins mettre une touche ici, comme ça, qui est pas dérangeant, en dessous ici ou à côté. Mais comme quoi on peut masquer ça et prendre un screen en vrai. あいつにとって何度やっても成功する技ってことか。なんであいつを褒め始めてんだよ。確かにちょっとは頭が回るけど、すっごいムカつくやつだろ。それよりもう一回この段階の計画を思い出してみようぜ。どうせやることもないし、少しは心も落ち着くだろう。ニーローの任務は確かこういう段取りだったはずだ。Ah, maintenant on va comprendre les flashbacks.
今暗草なりデビの意識は閉ざされるまで追い込まれ、教令員の中心人物と衛兵たちはまたアーカーシャ端末をつけ始めた。多分博士の技術を後ろ盾に何も恐れなくなったのだろあんな奴を頼るとは醜悪の極まりだな。う。しかしそれが俺たちのチャンスでもある。芸術禁止令に関する缶詰知識の内容は俺が教令員にいた頃寄贈を要求されたもの。それは今大賢者の机の上にあるはずだ。次のジュニアナガルバの日にアーカー社へ記録されるだろう。賢者たちは本当に芸術の一切を禁止にするのか？そんなのあんまりだぞ。俺はそれに似せた缶詰知識を作る。ただ今回はその中に偽の情報を忍ばせよう。そして隙を見つけ2つの缶詰知識をすり替えジュニアナガルバの日に登録させる。その後芸術禁止令に違反する人物が現れれば賢者は必ず芸術禁止令をアーカー社で交付するはずだ。偽の情報も警備を担当する者たちの脳内へと伝わる。ややこしいな。だがその工程さえうまくいけば何の代償もなく教令院内のセキュリティを無効化できる。なかなかよくできた策だ。これが頭脳戦ってやつか？ただ一つ気になるんだが、偽の情報を脳内に送り込んだところで衛兵たちは絶対に信じるのか？アーカー社に依存することに慣れてしまった者は好奇心が次第に薄れていく。そうなれば情報の分別能力もかなり落ちる。やがてアーカー社からの情報を真理とみなすようになるだろアーカー社は人を機械にする。何度も見てきた光景だ。なるほど。幸い私はスメールシティで働いてた時そう長くつけてなかった。私も最初は 100% いいもの Mais だ en って vrai, 思 c'est って quelque たよ。 chose de. ああ、そうだ。この計画には芸術家の参加が必要不可欠ってことだよな。 Voilà, le truc c'est que là, Kasha, là, je vois la référence pour ceux qui ont fait, qui n'ont peut-être pas vu le gameplay. Bon, alors où je vous parle, vous n'avez peut-être pas vu le gameplay, mais genre, pour ceux qui, bon, ceux que vous connaissez déjà ce jeu-là, mais pour ceux qui n'ont pas vu, connaissent pas ce jeu, il va sortir sur ma chaîne, donc voilà. Mais je sais bien que Sumeru va sortir avant ce jeu. C'est donc Persona 5 Striker, c'est Emma, c'est une intelligence artificielle où on demande beaucoup de choses, elle nous aide. Et en fin de compte, l'être humain est indépendant, genre quand elle est désactivée, tout le monde panique, tout le monde veut qu'Emma soit réactivée. Et ben là, Kasha, pour moi, c'est un peu comme Emma. On est trop indépendant de ça. Et donc, on croit que c'est la vérité. Et donc, voilà. 誰か当てがあるのか？ニーロだよ。ズバイルシアターのニーロ。結構仲がいいんだ。あいつなら絶対に信頼できる。ただこんな危険な計画に参加させるのはちょっと気が引けるけどな。ひとまず彼女に直接会ってニーロの意見を聞いてみよああ、教令院内のセキュリティを無効化したら。う。分かってる。そこからは私とあの密航野郎たちの番だろ。 Attends, est-ce qu'on. Mais elle, on n'a pas eu d'infos. Est-ce qu'on va quand même la jouer? On verra son gameplay? おい見ろ、ラフマン。あいつらこぞって教令院から出てきたぞ。 Ah, elle est trop belle! シティに長いこと潜伏してこの瞬間を待ってたんだ。野郎どもも動き始めてる。教令院の中にいられちゃ手出しできないが、教令院から出さえすれば私たちの狩り場だ。お前みたいな目獅子がいるなんてあの獲物たちもついてねえな。 La crinière ardente. Ah な putain. るべく早くシティで奴らを片付けないとな。賢者たちに気づかれたら計画が水の泡になる。給料をもらっていい暮らししてる連中なんてたかが知れてる。毎日砂漠で鍛えてる俺たちに比べたら有利なのは人数くらいだろう。そういえば教令院の六大賢者直属の衛兵たちは
大半が30人団の傭兵だが、その評判はかなり悪い。賢者たちの言いなりで、傭兵としての理念も全くない。ここは同業者として、今日はしっかり Est-ce 奴らを qu'on va 懲らし la めてやらない jouer? と。 Parce que ça c'est vraiment un truc そうだな alors. 罠はすでに張った。あとは人を誘い出すだけだ。ああ、お前と私で二手に分かれて、チリチリになった衛兵たちをもう一度集める。ただ、衛兵の注意を引けるかどうかはイザーク次第だ。こんな重要な任務をあのガキに任せて、危険な目に遭わないのか。大丈夫さ。それに、イザークがどうしても手伝いたいって言うんだ。あの子を信じよう。 C'est un enfant. それにあいつが捕まったとて、衛兵たちは彼に手出しできない。彼らも、クラクサナリデビの本当の姿を見たことないだろ。確かにな。もう人が見えてきた。俺たちも出発しよう。 Est-ce qu'on va la jouer? Tiens, là. Je me prépare déjà. Est-ce qu'on va la jouer ou pas? Non. Non. Non? この服 Ah non! Ah non! Désolé, c'est un peu une insulte. C'est désolé, je peux pas. Mais ils l'ont vraiment déguisé. Parce qu'elle a la même tenue, la couleur. Mais c'est vraiment. Ils ont essayé d'y piquer la イザーク、 cousine. 自分のやるべきことは覚えてる？衛兵たちが来たらクラクサナリデビに扮して彼らの前から逃げるのよ。もちろん覚えてるよ。でもちょっと緊張してて。リラックスして。自分が捕まるかどうかなんて考えなくていい。たとえ捕まっても私たちが必ず助けに行くから。イザークはどうやってあれら衛兵の気を引くかだけに集中して。彼らをグランドバザールまで誘い込んだら、あとは私たちに任せてちょうだい。わかった。俺、おじいちゃんの代わりにクラクサンナリデビ様に恩を返すために来たんだ。 Ah, c'est le petit garçon dans la ville du 逃げ dessert. たりしないよ。 Ah, putain, je me souviens. あいつらが来たぞ。教レインの衛兵だ。 Ah, d'accord. Je vois, c'est le petit garçon. よし、時間だイザーク。呼吸を整えて。行け、頑張れ。 Ah putain, c'est trop mignon. Oui, bah, ouais, Isaac, pour ceux qui n'ont pas remarqué, vous voyez l'enfant qui voulait récupérer son grand-père qui nous a espionné, qui nous a aidé dans l'histoire un peu plus tôt. Un peu plus tôt, je veux dire, dans le scénario. Eh ben, en vrai, c'est lui. Mais par contre, je l'avais pas reconnu dans le déguisement. Attends, non. Ah, c'est lol, c'est une vue comme ça, c'est pas moi qui joue. Ah, par contre, je peux tourner. Par contre, ouais, comme vous voyez, il y avait bien un truc rouge là-bas. まさかもう先回りされたの？計画とちょっと違うけど、 Oh, もう時間がない。 attends, c'est caché derrière la maison. Ah, d'accord. Ah, d'accord. Oh, cette nouvelle thématique, elle est stylée. Quoi? Tu te fous de ma gueule? 次はどうしよう。 Allez, à gauche. 誰もいないか。時間の無駄だったな。木の後ろまで来なくてよかった。衛兵がすごく警戒してるみたい。次は。おい、待て。見つけたぞ。 J'ai dû attendre le bon moment pour sortir. Ah, c'est chaud. C'est 衛 chaud. 兵がすごく警戒してるみ。 Oh putain, c'est chaud, mais c'est trop bien. J'aime cette thématique de gameplay. 何も異常はないようだな。 C'est-à-dire que c'est... やっと衛兵が離れていったみたい。早く行こう。 Putain, mais c'est trop bien. Aïe. おい、クラクセナリデビがあっちにいるぞ。待て。 Qu'est-ce que je dois faire? クラクサナリデビ。なんでさっき気づかなかったんだ。まずい、見つかった。どの方向に行 Dans く？ la ville! Merde! Ah oui, parce que je vais pas aller dans la ville. おい、 Je vais aller vers le grand bazar. J'ai raté, j'ai paniqué, j'ai dit dans la ville. クラクサナリデビ。なんでさっき気づかなかったんだ。まずい、見つかった。 Au grand bazar.
クラクセナリデビらしき目標がグランドバザールに逃げ込んだ。すぐに集合し奴を捕まえろ。 J'ai paniqué, misclic. Mais ce gameplay il est trop bien. On n'y joue pas longtemps, mais ce gameplay il est trop bien. Il est trop bien. Faites ce genre de gameplay au Yoverse Plus, il est trop bien. まさか見失ったのか。 Après, moi ça me plaît peut-être pas pour les autres. Ah, par contre, ils sont que garde. おい、お前たちの隊がどうしてここにいるんだ。別れて捜索するはずだったろ。早く追え。ん？ここ。 Ah, d'accord, tous les soldats vont se regrouper ici. どうしてお前たちがここに？そうだな。本当に珍しいこともあるもんだ。揃いも揃ってここに集まるなんて、一体どういうことだろうな。これで全員か？誰だ？まさか貴様ら、わざと何をするつもりだ？本当に大変な役回りだったよ。 T'as échoué 2 fois la mission. あと少しで追いつかれるところだった。ガキ、まさかクラクサナリデビじゃない？貴様たちは一体何者だ？砂漠にいるエルマイト旅団か？ちょっとした同業者さ。商売敵でもいいし、個人的な恨みだと思ってもいい。だが、私たちの罠にかかったからには、自分を狩人だと思わないことだ。ちゃんと獲物になってもらわないと。Allez, plus d'ermites. Oui. Et là, ils vont se battre pendant un moment. Et nous, on verra pas le combat. 待ち伏せだと。ここはスメールシティの中だというのに、砂漠の傭兵たちに待ち伏せされたのか？ずっと教令員にこもって出てこないからさ。ここはとっくのとうに私たちの狩り場だ。観念しろ。 Est-ce que je peux la contrôler? Attendez, parce que je veux voir. Est-ce que c'est possible? Est-ce que je ne rêve pas? Je rêve. J'ai rêvé. J'ai cru pouvoir contrôler, mais non. この感じ。ジュニア・ナガルバの日の儀式が先ほど終わったことにより、やっと少し静かになったか。ただ普段と比べていささか静かすぎる。衛兵はどこだ？今までいた衛兵たちはどこへ行った？衛兵はいるか？大賢者様、どうなされましたか？私が呼んだのは衛兵だ。お前が来てどうする？申し訳ございません。大賢者様、現在教令院内にいる衛兵は全員命令に従い、身柄確保のためにシティへ向かっています。大賢者様はご存知だと思っていたのですが。身柄確保？何を捕まえるというのだ？なんだこの嫌な予感は。それはクラクサナリデビですが、違いましたか？クラクサナリデビ？クラクサナリデビがいなくなったというのか？はい。このような重要なことを冗談で言えるわけありません。今は皆さん混乱していて、クラクサナリデビが我々に報復をすると言っている人も少なくありません。どういうことだ？一体何が起こっている？クラクサナリデビが逃げただと？まさかアルハイゼンたちが救出に成功したのか？いやー、ありえん。今日の警備は特に厳重なはず。クラクサナリデビを解放する命令もセキュリティは絶対的なものだ。それにアルハイゼンと旅人はすでに捕まっている。奴らは一体何をしたんだ？クラクサナリデビが急に消えるわけが。消える？待てよ。おい、身柄確保の命令はどうやって衛兵たちに出された？少し前にアーカー社によって出されました。このような情報を発信する権限はあなた様の手にしかありませんので。Il l'a transmis, mais c'était pas lui. C'était pas son truc. 待て、今確認する。Non, bon, j'ai remarqué que ce genre de piège allait se faire voir.
クラクサナリデビがスラサタンナ聖書から脱走した。直ちにシティへ向かい身柄を確保せよ。アーカー社には確かにこの情報があり、脳内にも明晰に浮かんでくる。奴らは一体どうやって私の権限をかいくぐり、この情報を発信したのだ。まさかアルハイゼンの提出した旅人についての報告か。いや、私がそれをアーカー社に記録する前、あの缶詰知識は念入りに調べたはず。もしやあれは私の注意を引くためだけのものだったのか。まあいい。今それが分かっても何の意味もない。肝心なのはクラクサナリデビの状態を確認することだ。お前たちはクラクサナリデビが本当に脱走したかどうか、スラサタンナ聖書に行って確認したか。確認？いえ、していませんが。その失礼かもしれませんが、大賢者様のおっしゃっていることはいささかおかしいような。アーカー社の情報が偽りである可能性はないはずです。これは我々にとって Voilà, ils sont trop dépendants et ils se servent de ça à leur も avantage. しもアーカー社の情報と知識でさえ自らの確認が必要なのだとしたら、では初めから自分で知りに行くのと何の違いがあるというのでしょう。マハールッカ・デバータの貴重な遺産も意味を失ってしまうのではないでしょうか。確かに当時お前たちにアーカー社とマハールッカ・デバータの遺産を信じて疑うなと言ったのはこの私だ。つまりお前は今その言葉をもってして私を疑おうとしているのか。いえ、大賢者様、あなた様の言葉を信じているからこそ疑問に思ったのです。決して反論しようという考えはございません。お前はここを守っていろ。近くに怪しい者がいないかよく見ておけ。スラサタンナ聖書には私が直々に向かう。大賢者様。Putain, c'est un plan plutôt audacieux. Là, le plan est beaucoup plus complexe. J'aime bien la façon par rapport à Inazuma, Lue et Mondstadt. Et vu qu'il a plus aucun gain. もうこの可能性は考えるな。考えてはならん。おそらく奴らが何か小賢しい真似をしたのだろう。私がこの目で確かめれば。Ah, mais quand il va se réaliser ça, ça va être trop tard. Non. Ah ouais. バカな。こんなバカなことはありえない。私の目が狂ったのか。Attends, c'est vraiment échappé ou elle est... Ah non, elle est toujours là. D'accord, en vrai. 実に滑稽な姿を見させてもらったよ、アザール。アーカー社によって脳内へ何らかの考えを植え付けられると、たとえ大賢者でも目の前の物事を正しく認識できなくなるのだな。D'accord. Ah, c'est... Ah ouais. お前たちはいつも自らの脳内にある世界と自らの思う世界しか見てこなかった。だからこそお前たちはクラクサナリデビの存在を無視した。彼女が聡明な神であるにもかかわらず。セノ、お前はずっとこのような機会を待っていたのか。お前が再び私と対峙することをアーカー社が予測していたが、このようなシナリオになるとは思ってもいなかった。私の油断が招いた結果か。自らの過ちを認めてまでアーカー社の問題だとは言いたくないか。やはり相変わらずだな。プライドの高いお前がアルハイゼンや旅人たちと手を組むとは確かに予想外だ。人は変わるぞ、アザール。アーカー社はもう俺の行動を予測できない。そろそろ認めたらどうだ。お前たちが何を調べ上げたのか言ってみるがいい。時間稼ぎか。ここはスラサタンナ聖書だ。お前自身が定めた規定により教令員の者がここへ入ることは禁止されている。誰も助けになんて来やしない。調べ上げたことについてだが、
少なくともお前が神に逆らったという重罪を犯したのはもう知っている。それがどうした？まさか私にお前の目の前で罪を認めろとでも？大マハマトラ殿？いや、神の前で罪を認めろ。お前はかつて俺にお前を審判する権利はないと言ったが、今神の名においてなら。Ah, son ulti il est stylé à Sino. Quoi, on va jouer ouais, bon, Sino, normalement, je vois bien qu'on va le jouer. Mais je pense pas. Parce que là, on affronte un sage quand même. あとどれくらい待てばいいんだよ。 Paimon, calme-toi. 外がどうなったのか知りたいぞ。 Qui va déjà venir me もう sauver? だいぶ長いこと外に動きがないみたいだけど、まさか何か起こったんじゃないか？それはそうだけど、ここにずーっと閉じ込められるのは怖いだろ？ Oui. そう考えると、少なくともオイラにはお前がいるからまだこうして話ができるけど、ナヒーラはずっと一人でスラサタンナ聖書に閉じ込められてたんだよな。本当にかわいそうだぞ。 Ah, on est venu me libérer. Sino? Ah oui, ma waifu! 救世主が来てやったぜ。 Ma waifu de Sumeru! Celle que je kiffe qui a le... お前なら絶対助けに来てくれるって思ってたぜ。 Alors moi je savais pas c'était qui mais je suis grave content. おう、ちゃんと私に感謝するんだな。ここの鍵を手に入れるのに、一体何人の衛兵を身体検査したか。あいつらを倒すより大変で、本当に疲れたぜ。Ah ouais, putain, 大変だったんだな。あ、オイラが肩でも揉んでやろうか。 Paimon? いや、それだけは遠慮しておこう。Oui! 何慌ててるんだよ。あ、もしかしてくすぐったいのが苦手なのか？まあまあ、今はそんな Non, 話 j'ai をしてる plutôt 場合じ demandé ゃな comment く ça て se だ passe な。 dehors en vrai. シティの状況だが、セノの方も順調だ。教令員から送られた衛兵たちも全員片付けたぜ。防衛を担当する30人団についても、すでにアスファンドさんに連絡を取った。彼らもとっくの昔から人を顎で使う賢者たちにうんざりしてたようだな。雇用契約に違反しないことを前提に、今回の件を見なかったことにしてくれるらしい。これもお前たちがシティの30人団と昔から知り合いだったおかげだな。それでセノの方はどうなったんだ？大賢者はすでにセノが取り押さえた。セノの手に落ちることがどれだけ怖いか、私でさえ知ってるぜ。おそらく大賢者もそれ J'aurais を理 vraiment 解 aimé して qu'on いる lui はず fasse だ。 pas des oreilles, qu'on 暗 lui 草な laisse り avec 蛇を des... 解放するようセノ Vous が命 voyez, 令したら、 des oreilles de や loup つは avec それ une に queue 従 de うし louve か en な vrai. いだ Eh, ろ je la う vois な。 bien en louve. だから早くスラサタンナ聖書に行くといい。うまくいっていれば私たちは神を救ったってことだ。まさか神を救うために結成された臨時のチームがこんなにも頼もしい存在だなんてな。 Ouais, mais les imprévus peuvent 早く arriver. 行くといい。シティの後片付けは私がやる。 Ah, 後でまた落ち合おう。 ma best waifu de Sumeru. Par contre, je suis choqué, j'ai une waifu à Lue, Inazuma, Sumeru, même pas à Mondstadt. Si Mondstadt, on peut dire Eula, mais elle a pas une... Eula est niveau 2, genre j'aime bien. Mais c'est pas une grande impact que comme Raiden. Raiden, Genyu et Daya là que j'attends impatiemment. Ah donc là on va... Là non, on est tout en haut ici. Et ici normalement bien sûr il doit avoir le combat final. Par contre attendez, je vais regarder un truc avant. J'ai vu un truc rouge moi. Vers les trucs champignons. Je sais pas pourquoi j'ai vu un truc rouge là-bas. Est-ce que c'est normal? Je ne sais pas. Bonne question. Bon, on va rentrer et on va voir ça plus tard. N'oubliez pas qu'en haut de cet arbre, normalement, vous avez aussi un coffre luxueux, si je me trompe pas. Ah, c'était donc là qu'elle était enfermée depuis tout ce temps, putain.
Naïda, voilà, tu es libre, Naïda. Ah! Et Sino? Ah, il a même pas はじ Sino. めましてと言った方がいいかしら。現実で会うのはこれが初めてだったわね。ナイはずっと夢の中や意識の中、あるいは他の人の体にいた状態 Putain, で mais 会っていたから。 je dois te skip, toi en plus, pour Yaimiko. Après, c'est une kitsune, c'est え normal. え、私を助けに来てくれて本当にありがとう。同時にあなたたちには謝らなければならないわ。ここ最近ずっと反省していたの。今の局面は私の自分に対する悲観と教令員に対する譲歩によるもの。そのせいで Naïda, vous méritez d'être sauvé. 数々の迷惑 Vas-y, をかけて je し vais ま faire le った。 prince charmant. そうだぞ。オイラたちはナヒーダがいい神で友達だからこそここに来たんだ。 Après, elle peut se faire son rôle de princesse. そう言ってくれてありがとう。本当に不思議な感覚だわ。 Ah ouais, c'est vrai que 自 qu'elle- 分の体でカゴから出るとこんな気持ちになるのね。 pour certains, peut-être certains ne comprendraient pas pourquoi elle dit ça. Mais moi, pour ceux qui comprennent bien, voilà, vous comprenez pourquoi elle dit ça. Moi, je dis pourquoi, parce qu'en vrai, je pense depuis 500 ans, je crois, elle a 500 ans, je sais bien, mais je crois que depuis les 500 ans, dites-moi si je me trompe, mais depuis les 500 ans, elle est toujours enfermée là. Et donc, elle n'est jamais sortie avec son vrai corps. Elle est sortie que en rentrant dans l'esprit de quelqu'un, en voyant des rêves, et ま voilà. るでとても長い夢を見ていたかのよう。今このひとときが夢から覚めた瞬間なのか、 Ah ouais, alors, それともこの世に誕生したばかりなのかさえ見分けがつかないわ。 ça, je peux rien dire. 私についての概念と認識もとても明晰なものになっている。でも今はこんな感覚に酔いしれている場合ではなかったわね。ええ、本当にごめんなさい。今さっき神を一人救ったばかりのあなたたちにこれからさらに C'est pas comme si... ましてや世界をも救ってほしいと頼む c'est なん pas て。 comme si j'ai sauvé 4 mondes, 3 régions en ナヒーダ vrai. がいればきっと解決できるぜ。 J'ai déjà sauvé 3 régions, それ donc と ça もう c'est 一 la つ、 4ème. なんだ Qu'est-ce que c'est? 教令員が私にしたこと、そして彼らが知恵の名のもとに行った愚行、そのすべてに対し神の名においてしかるべき報復を与えるつもりよ。 Je vois pas Naïda être mise en colère en vrai, c'est la première fois, je la trouve plutôt mignonne quand elle est en colère, c'est pas bon. よし、そうこなくっちゃな。もういじめられてばかりのナヒーダじゃなくなったってわけだ。 Oh, mais toi, n'énerve pas une archon, hein. 今さらだけど分かったの。きちんとした神になるにはまずきちんとした自分にならないと。毛虫の段階からしっかりしていないといい蝶々にはなれないでしょ。ええ、そういえば教令員の神を作る計画はどこまで進展しているのかしら。とにかくあの偽りの神の誕生を防ぐには早く行動しないといけないわね。でもその前に少し準備が必要ね。拘束から解放された今の私ならアーカー社の中心に直接接続して操作を行うことができるわ。まず博士がアーカー社の中で私にかけた封鎖を解かないと。それから少し調整を施して賢者たちの権限を取り消す。アーカー社を神のみが操作できていた原初の状態にするわ。何せ教令員はマハールッカ・デバータの信頼を裏切ったんだもの。 Attendez, oh putain, これには少 j'ai し du 時 mal 間 à が voir 必要よ。 comment ils ont mis la caméra. J'y Ça pensais ma m'aide. tête, je comprenais あ pas. なたたちも準備が必要ならしてきてちょうだい。もし送信計画の阻止に間に合わなかった場合、非常に厳しい戦いが待っているのは間違いないでしょうね。
Quoi? On doit passer du temps, c'est ça? Non. Et moi je peux me battre, hein. Bon, c'est pas comme si Ningguang n'avait pas tous ses 今 artés. のうちに戦う準備を整えておこうぜ。準備が Attendez できたら jusqu'à 16 辺 heures. りを回ってみよう。 Très bien. Donc là, ce qui va se passer, donc vite fait, on va vite voir un truc. Après, on va peut-être couper la vidéo là. Pourquoi? Parce que je pense qu'elle va sûrement déborder. Donc c'est un peu normal. On va s'arrêter la vidéo là. Là, je vais simplement, comme vous voulez, faire mes résines condensées pour pouvoir farmer des artés. Donc bientôt, je vais pas aller les farmer parce que voilà. Et aussi un petit truc. Je voudrais aller voir quelque chose en vrai avant. Ah, tout quand. Attendez, déjà ce qu'on va faire, on va se TP là, c'est beaucoup mieux. Oh là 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 là, voilà voilà. Bon, ce qu'on va faire alors, je voulais voir un truc là-bas. J'avais vu des trucs, j'avais vu un truc rouge. J'ai peut-être paniqué ou j'ai exagéré l'effet, mais j'ai cru voir un truc rouge là-bas, c'est pour ça que ça m'a choqué. Donc là, ce qu'on va faire, c'est très simple. Il faudra que je farme aussi. Je vais voir s'il a pas farmé la réputation aussi de mon côté. Oh d'accord, on peut déjà aller parler à la truc, savoir. Voilà. Donc ça, voilà. Ah, il a farmé. Pourquoi? Parce que j'étais pas niveau 6. Donc il a farmé un peu. Donc ça avance, voilà. Aussi pour que certains, comme vous le voyez, moi ce que je fais c'est que tous les persos d'Endron auront le truc d'Endro vu que voilà. Je vais pas faire en fonction des personnages de région. Donc voilà. Donc au cas où, n'hésitez pas à liker, commenter, partager, à vous abonner à ma chaîne YouTube et à ma chaîne Twitch. Et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Allez, ciao ciao.